О ходе реализации государственной целевой программы «Жилища» на 2023-2025 годы отчитался министр социального обеспечения и демографической политики Руслан Ачба. Согласно представленному отчету, в прошлом году поступило 95 новых заявлений. Все они были обработаны. Комиссия рассмотрела 103 заявления от граждан, из которых одобрила 67 заявлений на 60 миллионов рублей. Ари аҳәынҭқарратә программа иамоуп астатус апрезиденттә, иара шьақәырӷәӷәоуп ҳҳәынҭқарра ахада еиқәҵарала, декабр 2022-тәи ашықәс азыҳәаны. Апрограмма ишьақәнарӷәӷәоит ацхыраара зҭаху, зҭагылазаашьа уадаҩу, анхартатә ҭыԥ змам акатегориақәа, критериалагьы убас дара ралхшьа. Критериала иаҳҳәозар, уи раԥхьа иргыланы анхартатә ҭыԥ змам, изҭаху ацхыраара иԥмырҟьаӡакәа дынхаларц азыҳәан, мамзаргьы анхартатә ҭыԥ змоу, аха анхартатә ҭыԥ аҭагылазаашьа уадаҩны, ишәарҭаны ианыҟоу, уи анаҩс ақәгара зҭаху, даныҩноу, убыс ацхыраара зҭаху. Анаҩс категориала иаҳгозар, ара ишьақәырӷәӷәоуп реиҳа ацхыраара зҭаху ҳәа иааԥхьаӡаз акатегориақәа, урҭ ирҩоуп аибашьра иалахәыз, 92-тәи, 93-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иалахәыз, ахәрақәа зауз актәи агәыԥ аинвалидцәа, аҩбатәи аҭаацәара рацәа, ахәҷы рацәа змоу аҭаацәара, хҩык инреиҳаны, ахԥатәи ахәҷы инвалид, мамзаргьы ишыхәҷыз инвалидхаз дызбо аҭаацәара, аԥшьбатәи акатегориа зани заби зцәыӡыз ахәыҷқәа, 18 шықәса рхыҵаанӡа, иара убас 30 шықәса рхыҵаанӡагьы Аԥснатәылауаа ани аби зцәыӡыз акатегориа, аҵыхәтәантәи акатегориа аибашьра аҭаацәа зцәыӡыз акатегориа. Ари апрограмма иара убас ишьақәнарӷәӷәоит афинанстә цхыраара шаҟа ҟаҳҵо. Уи арзаҳал зыҩыз ихьӡала 700 000 мааҭ, нас иара иҭаацәара иалахәу аӡәыцыԥхьаӡа 100 000 мааҭ ацҳҵоит, иреиҳау ацхыраара 1 200 000 мааҭ рҿы ишьақәырӷәӷәоуп. Иара апрограмма ари абжьаратәи аамҭа иалагӡоу программоуп, хышықәса аҵанакуеит, 2023-тәи, 24-тәи, 25-тәи ашықәсқәа. Апрограмма анагӡара азыҳәан иазырбоуп 180 миллион мааҭ, 60 миллион шықәсык. Иара убас апрограмма ахықәкы, иара аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара азыҳәаны аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәдырӷәӷәоит акомиссиа аилазаара. Уи хаҭалатәи аилазаара иалахәуп аҳәынҭқарра ахада имаҵзура ахаҭарнакцәа, апарламент ахаҭарнакцәа, аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, иара убас афинанстәи, аиустициа министрреи ҳара ҳминистрра. Анаҩс иара убас жәлар, представители общественных организаций, ауаажәларратә хеилакқәагьы рхаҭарнакцәа убас иалахәуп, зегьы 11-ҩык. Абри иаҳаӡбо аусқәа зегьы убас аилазаараҿы акомиссиа иаӡбо ауп. Апрограмма иара убас ишьақәнарӷәӷәоит арзаҳал зыҩуа ашәҟәы еидикыларан иаҭаху. Урҭ анҭаҳҵалак аамышьҭахь, иаҭаххар даҽа шәҟәык, мамзаргьы хаҭала аҭҵаара, араионқәа рышҟа, даҽакы ашәҟәы ҳаҩуеит, убри аҭакқәа ҳауеит, убарҭ рыла ишьақәҳаргылоит рсиа иалахәырц зҭаху. Руслан Аджба также отметил, что 30 участникам было отказано. Комиссия приняла решение дополнительно рассмотреть их заявление. Ҵыԥхтәи ашықәс ианвар 1 инаркны ҳалагеит аусура, иаҳгозар ҵыԥх зынӡа иҳадҳкылеит 95 арзаҳал ҿыц. Иара акомиссиа зхәаԥшыз 103 арзаҳал ыҟоуп, убарҭ рҟынтәи 67 арзаҳал рҿы иӡбан афинанстә цхыраара рыҭаразы аҭаацәа. 30-ҩык мап рыцәкын, избанзар урҭ критериалагьы категориалагьы иаҵанакӡомызт. Иара убас даҽа хәҭаацәарак иҵегь иҭҵаазарц рышәҟәқәа, урҭ сынтәатәи ашықәс ахәаԥшра ҳаналаго раԥхьа иргыланы ҳрыхәаԥшуан. Зегьы ҵыԥх 60 миллион, абри 67-ҩык, 60 миллион ацхыраара раҳҭаратәы иҳаӡбеит. Аха ацхыраара иаҳаӡбаз анаҩс, ари ҳапрограммаҿы усоуп ишымҩаԥысуа, аԥара аӡәгьы инапы иаҳаркӡом. Дара иашьҭалан ирыԥшаауеит, аиқәшаҳаҭра изҭиуеи дареи нотариалла ишьақәдырӷәӷәоит, изҭиуа абанк аҿы иааиртуеит ашьоҭ, убрахь аԥара анеиратә иҟаҳҵоит. Ара, нас, проблемас иҟалаз уи ауп, абри иазырбо аԥара 700 000 инаркны 1 200 000 рҟынӡа, абри аԥарала зегьы ирылшом иахьатәиала анхартатә ҭыԥ аахәара, избанзар ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, аиҳараҩык иашьҭоу Аҟәа ақалақь иашьҭоуп. Иара апрограмма ишаҳәо ала, Аԥсны аҩнуҵҟа ихы иҭаху иааихәоит, аха аиҳараҩык Аҟәа иашьҭоуп, Аҟәатәи ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, ирыцлт убри аҟынтәи изылшо дара акы нацҵаны иаархәоит, излымшо ирзаахәаӡом, убри аҟынтәи ҵыԥх 67-ҩык рҟынтәи 43-ҩык роуп изылшаз аахәара, ҵыԥхтәи ашықәс иҭагӡаны, аха уи аҵанакӡом, ацхыраара рыҭара изаамхәаз аанкылахоит, ҳамамоу сынтәатәи ашықәс иазырбо инақәыршәаны, ари ашықәс азыҳәангьы даҽа бжьҩык ирылшеит аахәара, 6 миллионк рыхә, иҵегьы инхаз даҽа 18 ҭаацәа ыҟоуп. Урҭ иашьҭоуп, аха нас макьана ирцәыуадаҩуп аԥшаара, абри шысҳәаз еиԥш, иазырбо аԥарала. Сынтәатәи ашықәсгьы аусурақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп, 54 арзаҳал ҿыц ҳадҳкылахьеит, урҭ аус рыдаҳулеит. Иаҳҳәозар, еидкыланы, иахьатәи амш азыҳәаны 450 инраҳаны арзаҳал ҳазхәаԥшыша ҳамоуп. Ара ишшәасҳәаз еиԥш, нас, сынтәатәи ашықәс уажәы аусқәа ҳрылагоит, иуни мза азыҳәан акомиссиақәа мҩаԥаҳгоит, аҩбатәи ашықәс азбжа азыҳәаны афинанстә цхыраара аҟаҵара ҳалагоит. Аха ҵыԥх еиԥш сынтәагьы 60, 65-ҩык рҟынӡа ацхыраара раҳҭаратәы иҟалоит, аха ишысҳәаз еиԥш, 450 арзаҳал ыҟоуп, уигьы иаҭаххоит иҵегьы ашықәсқәа рызегьы ҳрыхәаԥшырц азыҳәан иазырбо аԥарала.